أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, керстанаша ша хиндерг дийцина веллачул тӀаьхьа, бусалба нахе дӀаалалахь, хӀай Делан элча: «وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات». Кхаъ баккхалахь, ийман диллина болчаьрга, бусалба нахе кхаъ баккхалахь. Ийман диллина, «وعملوا الصالحات», шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа, оцу иймано бохург деш, дика Ӏамалш еш хилла болчаьрга кхаъ баккхалахь. ХӀун аьлла, хӀун хир ду царна? «أن لهم جنات», царна ялсаманеш, бошмаш хир ю царна аьлла. Муха хир ю и бошмаш, ялсаманеш? Я муха хир ду церан хьал, церан куц-кеп муха хир ду аьлча, боху АллахӀ: «تجري من تحتها الأنهار». Оцу ялсаманин татолаш, «تحتها الأنهار», оцу ялсаманин яккхий хӀусамаш юй, оцу хӀусамаш бухлахь. Оцу ялсамани чуьра даккхий долу и дичаш дуй, ӀиндагӀаш долу. А дича кӀелхола, оцу хӀусамаш бухола лелаш татолаш долуша, ю хьуна и ялсаманеш боху. Цу чохь тайп-тайпана ву-кх, аят тӀехь ма дийцина татолаш ду-кх, моз татолаш, хи татолаш, шури татолаш. «كلما رزقوا منها من ثمرة». Оцу ялсамани чу и бусалба нах чу баханчу хенахь, царна шайн стом массузло, цара эр ду боху, шайн рицкъан стом беш цара эр ду боху: «قالوا هذا الذي رزقنا من قبل». ХӀара санниг оцу дуьнен чохь а вай долуш ма бара, ма биънера вай, ма беллера вайна аьлла. Делахь а царна иштта хӀунда хетар ду боху иза, церан бос хуьлийла, я цӀар царна цхьаьна бохуш хуьлийла, я бес царна бохуш хуьлийла дуьнен чохь хиллачух, я цунна тӀехула хьаьжча, цуьнан куц-кеп царна хуьлийла. Иштта бу аьлла хетар ду царна. Амма цара, وأتوا به متشابها, боху АллахӀа, царах тера лур бу царна. Амма царна чам баьккхинчул тӀаьхьа, вукху хьадисашкахь даьхкина, цӀаллиг цу дуьнен чохь хила болу стоьмах тера хир бац церан чам. Церан исбаьхьа инзаре мерза чам хир бу, цкъа а стом биъначул тӀаьхьа шолгӀа буучу хенахь цӀаллиг цкъа а хьалха биъна чомахь хир бац, кхин а мерза болуш бен, кхин тайп-тайпана, иштта дуьне чекхдаллалца, а цкъа биъна болу стоьман чам шолгӀа бух иштта хир бац аьлла, цхьацца даьхкина нусуш ю вай. ТӀаккха. وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج, царна чохь хӀусамнаной лур бу царна, боху, оцу бусалба нахана оцу ялсамани чохь. أزواج حور عين, حور عين бохург хӀун ду, الحور бохург جمع حوراء. Хьавра мила ю? БӀаьрг, цхьанах хьавра олу, масийтта хилча хьур олу. Цунна дукхаллера терахь ду-кх иза, множественное число. Ӏийн. Хьавра мила ю? Иза цунна чуьра, бӀаьрг чуьра Ӏаьржа зрачок чӀогӀа къаьсташ, чӀогӀа Ӏаьржа олуш хьакъаьсташ хир ю цунна. Цунна гондахь йолу кӀай меттиг иза чӀогӀа билгал хир ю. ЧӀогӀа бӀаьрг чуьра кӀайла чӀогӀа дика гуш йолуш, хьакъаьсташ йолуш, цу чуьра бӀаьрг чуьра Ӏаьржалла ю цунна, Ӏаьржа бӀаьрг. Иза хьакъаьсташ болу цунах хьавра олу боху Ӏарбоша. Ӏийн бохург ду, Ӏайна бохучунна дукхаллера терахь ду иза. Ӏайна мила ю? واسعة العينين, бӀаьрг шуьйра долуш. Иштта хӀусамнаной хир бу церан, مطهرة, массо а вочу хӀуманах цӀена бина болу. Вочу хӀума дегаза мел долчу хӀуманах цӀена хир бу уьш. Цу чохь хӀунда аьлча хьатӀа гӀуллакх хир дац, важа гӀуллакх а хир дац, шаьш кхуьйсуш хир бац, цхьана а агӀор хир бац. Адаман дегаза мел хилча долу хӀуманах цӀена хир бу, цӀена бина хир бу иза цу чуьра хӀусамнаной. Иштта ирча гӀиллакхашех цӀена бина хир бу уьш. Вон амалах цӀена хир бу уьш. Массо а хенахь шайн майрошна муьтӀахь болуш хир бу. ХӀунда аьлча хӀусамнана кхоччуш муьтӀахь хуьлуш ца хилча, цуьнгара ирча гӀиллакх гуш хилча хьуна, я хьо реза воцу хӀума хьуна гуш хилча, хьуна ма-хуьллу кхоччуш цунах, хьуна иза, цуьнан марзо эца, марзо эцар цунах ца хуьлу дела. Оцу массо а вочу хӀуманах цӀена бина хир бу ялсамани чохь болу и церан хӀусамнаной хьурул Ӏийнаш. وهم فيها خالدون. Оцу ялсамани чохь массо а хенахь хир болуш бу уьш, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. И ниӀмат цӀаллиг цкъа дӀа а хедар дац церан. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا. АллахӀа бакъдолчунах эхь хеташ вац, цуьнан шен луучу долу хӀуманах масал даладо цо. ما بعوضة فما فوقها. Чуьрк бен яцахь, чуьркал жима елахь, чуьркал йоккха елахь, шен луучу хӀуманна масал даладо АллахӀ эхь хеташ вац, Ӏазза ва Джалла. ХӀунда далош ду цо иза? Шен хьикмат долу дела. Наха ша далийна долу масалах ойла а йина, цунах уьш нисбала хьовсур барий техьа, цу чохь долу хьикмат лохур дарий техьа цара? И хьикмат карийча цо бохург дӀахьовсур барий техьа уьш? Я кхердар бу уьш, я юхабовлар бу уьш, я ца бешар бу уьш керста нах санна. Иза АллахӀа зуьйш далош ду и масал. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. Амма оцу ийман диллина болу нахана, царна хаа боху, иза цо далийна долу масал, иза бакъ дуй, цу чохь хьикмат дуй, цу чохь цхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьа дика дерг лууш вуй, цхьа ала гӀерташ вуй. Хьуна кхетам буй, хьуна нийса некъ буй, царна хаа боху цу чохь. وأما الذين كفروا, амма керстанал динарш буй, فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا, цара олу, хӀун ала лууш хилла техьа хӀара масал даладар царна, АллахӀа хӀун лууш хилла техьа бохуш ца беш, кхаьрдаш и олу цара. يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا, боху АллахӀа. Оцу ша далош долу иза масалш царна дуккха нах галбоху ша боху, галвала хьакъ дерг. ويهدي به من يشاء, и бахьана долуш дуккха нах нисбоху ша. И масалах башха ца беш, цунах ойла а ца еш, цунах хьикмат а ца лехна болу керста нах, уьш галбоху цо, тилбо, амма цу чохь хьикмат дуй хууш, и Делера дуй хууш, и хьикмат хӀун ду, цунна хьикмат тӀаьхьакхиъна нисвала лууш верг АллахӀа ша нисво. وما يضل به إلا الفاسقين. Амма ша галбохуш берш бац цо фасикъ нах бен. АллахӀна муьтӀахь хилар, АллахӀна муьтӀахь хиларан кӀелара дӀабевлла болу нах, дӀашершина болу нах бу уьш, АллахӀна Ӏесалла болу нах, уьш бен гал ца боху ша. Муьлш бу уьш, муха ду церан сифаташ аьлча, тӀаьхьа тӀедогӀуш долу аяташкахь боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه. АллахӀа шайна тӀе йиллина йолу чӀагӀо, иза йохайо-кх цара. АллахӀа царна тӀе ма диллинера, царна тӀе йиллина чӀагӀо яра Адам кхоьллинчу хенахь дуьйна АллахӀ цхьаъ вар, АллахӀа царна ширк ца дар, АллахӀана Ӏибадат дар. Амма и чӀагӀо йохайо-кх цара. ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل. АллахӀа де боху, вовшах хӀитта бохуш долу хӀума, АллахӀа де бохург ца до цара, дохадо цара. Царах цхьаъ ду, гергарло АллахӀа леладе аьллера, гергарлонаш хӀиттаде аьллера, амма цара дохадо-кх уьш. Иштта АллахӀна Ӏеса хуьлу уьш. «ويفسدون في الأرض», лаьттахь бохамаш а беш бу цара. АллахӀна керстанал дарций, Ӏеса хиларций, къинош хьерчдарций. «أولئك هم الخاسرون», уьш бохьун уьш ша баха, и белхаш беш берш, и керстанах балахь, и мунафикънах балахь, خاسرون, эшам хиларш, са ца эцарш бохьун уьш, декъазалла бойларш бохьун уьш. «كيف تكفرون بالله», аша АллахӀ боху Ӏазза ва Джалла ма тамашийна болх бу. О керстанийн болх, и мунафикъийн болх ма тамашийна бу. «كيف تكفرون بالله», АллахӀца керстанал муха до аша? «وقد كنتم أمواتا», шу хӀумма йоцург ма яра шу. Шу хӀумма йоцчух хьан ма кхоьллина ша шу, «فأحياكم». Шу хӀумма я ма яцара. ХӀумма йоцу хӀума, цӀа, хьо дуьнен чу хьан кхолли хьалха хӀумма йоцург хуьлу-кх, Ӏадам хуьлу-кх цунах. ХӀумма йоцчунах хьан ма кхоьллинера ша шу, «فأحياكم», чу са ма кхоьллинера шу, дуьнен чу ма даьхнера ша. «ثم يميتكم», цул тӀаьхьа ша дӀа а ма кхалладо шу, леш болу нах ца гина шуна. «ثم يحييكم», цул тӀаьхьа юха а АллахӀа ша дендийр ма ду ша шу, къематдийнахь шуна хьесап дан. «ثم إليه ترجعون», тӀаккха АллахӀ волчу шу доьрзур ма ду, шайна бекхам хилийта, шайна хьесап дайта. «هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا». АллахӀ ма ву Ӏазза ва Джалла, аша муха ца до цунна Ӏибадат? Аша муха до цунна керстанал, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла? И хӀума йоцчух шу хьа а кхоьллина, кхин хӀун дина, ша шуна делла долу ниӀматаш хьовсийша, «هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا», дуьнен чохь мел долу ниӀматаш ма делла ша шуна, шуна. И ниӀматаш аша пайда оьцур болуш, шуна ма дехка, шуна ма дина ша и ниӀматаш. «ثم استوى إلى السماء», цул тӀаьхьа латта кхоьллина, латта чохь долу хӀума ша кхоьллина ваьллачул тӀаьхьа, стигала тӀевирзари, стигала хьалавелари аьлла, صعد, استوى боху салавша, صعد، ارتفع وعلا аьлла маьӀна даьккхина, قصد аьлла, диъ маьӀна даьккхина цунна. قصد аьлча, стигала тӀевирзари аьлла маьӀна ду, и кхоллар, шен кхолла дагахь. Юха, علا аьлча, цу тӀехь хьалаайвеллар боху маьӀна ду, ارتفع، علا боху, хьалаайвеллар боху маьӀна ду. Салафашка деана тафсираш иштта ду хӀокху аятийн. «ثم استوى إلى السماء», тӀаккха стигала тӀевирзари, тӀаккха «فسواهن سبع سماوات», ворхӀ стигала йира цо уьш. ВорхӀ. Кхоччуш гӀишло йира цо царах. «وهو بكل شيء عليم». Иштта АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ма ву. АллахӀан Ӏилмано массо а хӀума чулоцу, АллахӀан Ӏилман кӀелахь доцуш цхьа а хӀума дац, лекха волчу АллахӀа оцу аяташха кхетам лойла вайна, кхетам беллачул тӀаьхьа цаьрца Ӏамал яла, Ӏамал яр лойла вайна, юха кхечу болу нахана, вайн уллехь болчарна, бойчарна и дӀакховда, царна дӀадийца, иман, собар лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.